presidendi kõnest ma sellel aastal tõepoolest ei saanud mingeid erilisi sõnumeid. Minul on presidendiga erisuhe. Kui teda teist korda ametisse pandi, siis mina koos oma hea sõbra Indrek Tarandiga proovisin tema elu natukenegi ilusamaks teha, et ta ei tunneks ennast väga määratud presidendina, kes olgi nagu ette ära otsustatud just kui kaltsunukk. Mina tunnistan ausalt ja otse, et ma olin presidendi vastuvõtul. Ta istus mulle nii ligidal, et ma pigem ei kuulanud teda sellepärast, et mulle tundus, et seal oli üks väsinud inimene, kes ei saa mitte millestki enam eriti täpselt aru ja kes lihtsalt naudib oma positsiooni. Ja tunnistan ausalt ja otse, et mul üks kord elus on tema suhtes hirm tekkinud ja kui see oli teledebatt Indrek Tarandi ja tänase presidendi vahel, siis ma sain aru, et ta mõtleb inglise keeles. Ehk ta ei saanud eesti keelest lõpuni aru. Ehk ma olin talle nii ligidal ja siis ma sain aru, et ta tegelikult on meile võõras. Ta ei ole meie president, ta on otsitud president ja Lennart Meri oli meie president. Arnold Rüütel oli ka meie president, kes sirge seljaga mõtlemata vangilaagri numbri peale ütles Mihail Gorbatšovile siiski otse näkku, mida ta Eesti asjast arvab. Aga Toomas Hendrik Ilves on kosmopoliit, see ei ole kuritegu, aga ta ei ole minu president.